So mae'n 4:00 so croeso i sesiwn briffio TGAU Ffilm a Chyfryngau Digidol y Fanyleb Newydd. So mae'n gyfnod o gyffro mawr yn dyfed y ton 2 o'r cymwysterau yma yn dechrau. Felly, pwrpas y sesiwn hyn o ten yw i fynd trwyddo elfennau o'r Fanyleb Newydd a i'ch cefnogi chi te gyda cynnwys ac strwythur yr asesiad ar gyfer y fanyleb. Fe fydd na gyfle hefyd i gael sesiwn holi ag ateb ar y diwedd. Mae e'n bosib i chi gofyn cwestiynau yn ystod y sesiwn, jyst bod chi yn gosod reina mewn yn y chat. A byddwn ni'n gallu stopo i edrych ar reina ar adegau penodol yn ystod y sesiwn. Felly, fi'n mynd i symud yn awr at, fi'n mynd i droi yn un off oddi ar y sgrin, a byddwch chi'n gallu gweld wedyn cyflwyniad a canolbwyntio'n llwyr ar hwnna. So, mae'n bwysig i fi weid wrthoch chi tem bod yn ofynnol i ni i recordio digwyddiad. Mae yn ymwneud gyda diffreoli sydd gyda CBAC ten, fel mae'n gweud ar y sgrin, i sicrhau bod ni'n cydymffurfio gyda amodau chydnabyddiaeth y reoleiddwyr, ac yn benodol yr amodau sy'n ymwneud gyda chyfrinachedd deunyddiau asesu. Mae'n bwysig hefyd i fi nodi bydd y recordiad ar gael i'r reoleiddwyr cymwysterau, ond hefyd fe fydd yn copi ar gael ar ôl sesiwn heno, a byddai'n cael ei gyhoeddi hefyd yn y pen draw ar dudalen y cymhwyster newydd ar wefan CBAC. So, dylen ni bwynt mas hefyd, does dim hawl gwneud recordiad sain neu fideo ar unrhyw agwedd o sesiwn heno. Felly, fel wedys i, bydd na sesiwn holi ag ateb. Ni wedi coladu unrhyw gwestiynau cyflwynwyd y flaen llaw cyn y digwyddiad. Diolch yn fawr am ddanfon reina mewn. Ac eto, fel wedys i gynnau, os oes unrhyw gwestiynau ychwanegol gyda chi, plis defnyddiwch y cyfleuster gofyn cwestiwn sydd ar eich sgrin. Mae na hefyd deunyddiau cyn y digwyddiad, dylech chi fod wedi cael reina wedi'ch anfon atoch chi at y cyfeiriad e-bost wnaethoch chi ddarparu pan wnaethoch chi gyfrestru. Beth welwch chi fanna yw cyflwyniad cyswllt neu dolen i'r cyflwyniad pwynt pŵer ar gyfer y sesiwn heno. Mae yna gopi o'r fanyleb ar gael ar tudalen gartref y pwnc. Dylen ni bwyntio mas, os nag ych chi'n ymwybodol eto, mae yna dudalen pwnc newydd. Fe fydd hwnna'n cael ei ddiweddaru yn eitha cyson nawr wrth i felly dechrau symud ar datblygiad enghraifft adnoddau a gwybodaeth ynglyn â'r cymhwyster hon. So felly byddwn ni'n annog chi wirio am wybodaeth, bydd e'n cael, fel wedys i, bydd e'n cael ei ddiweddaru yn gyson. So i roi syniad i chi o'r agenda heno, i ni wedi siarad am roi croeso ar cyflwyniadau. Fyddwn ni'n mynd mlaen, wy wedi cyfeirio hefyd at gymwysterau Cymru ar sail ar reswm am datblygu y pwnc. Fi'n mynd i siarad chydig bach yn fwy am hwnna yn y man. Ni hefyd yn mynd i fynd trwy strwythur y cymhwyster, cynnwys y pwnc, ac unrhyw gefnogaeth bellach sydd ar gael cyn gorffen gyda sesiwn holi ag ateb. So byddwn ni wedi gorffen ymhen cyn 5:00. So felly, Cwricwlwm i Gymru. Fframwaith Cwricwlwm i Gymru yw sail y cymhwyster TGAU Ffilm a Chyfryngau Digidol newydd. Gafodd ei lunio i sicrhau bod dysgwyr o gyfnod llwyddol 3 yn gallu parhau i wneud cynnydd tuag at y 4 diben yma sydd yn ran graidd o'r cymhwyster hon ar yr un pryd. Byddwch chi'n gyfarwydd lot ohonoch chi gyda Cwricwlwm i Gymru, yn enwedig os ych chi'n dysgu pynciau TGAU yn y don gynta sydd yn cael ei dysgu ar hyn o bryd. Yn ganolog i hyn, mae'r egwyddorion cynnydd ac hefyd dylen ni bwyntio mas bod y cyfryngau digidol yn dod o dan y celfyddydau mynegiannol fel rhan o Cwricwlwm i Gymru. Felly, mae'n eitha pwysig i gyfarwyddo gyda'r cysyniadau a'r sgiliau yn y maes hynny.
Lluniwyd y cymhwyster hon ten bennaf I ddisgwyr 14-16 oed, a dyna fydd y garfan fydd yn bennaf yn y sefyll yr cymhwyster TGAU. Mae'n adeiladu ar ddealltwriaeth gysyniadol sydd wedi cael ei ddatblygu gan ddysgwyr rhwng 2 ac 14 oed, ac felly mae'r fanyleb hon yn ysbryd fframwaith cwricwlwm I Gymru. Mae'r cymhwyster hefyd yn darparu safon addas ar gyfer astudio'r cyfryngau neu astudiaethau ffilm yn hwyrach ar lefel uwchgyfrannol neu safon uwch. Felly, sut mae'r cymhwyster yma yn cefnogi cwricwlwm I Gymru? So, allwch chi weld fan hyn ar y sgrin, a dwi ddim yn mynd I ddarllen rhain allan I chi, maen nhw'n I chi bigo nôl amlaen ati nhw. Ond allwch chi weld pa elfennau neu o'r datganiadau ar y egwyddorion cynnydd yma sydd yn berthnasol i'r cymhwyster newydd. Fydd rhain yn gyfarwydd iawn I nifer ohonoch chi, a fyddai'n siarad yn hwyrach gyda elfennau o'r cymhwyster hon sydd yn gyfarwydd I chi gyda'r hen gymhwyster ac hefyd y datblygiad hynny o cwricwlwm I Gymru yng nghyfnod allweddol 3 ymlaen I gyfnod allweddol 4. So felly, ar y sleid nesaf, beth welwch chi yw trosolwg o'r fanyleb. Mae'r blwch ar y dde yn dod o dudalen 4 o'r fanyleb, a mae e'n crynhoi beth yn union yw yr unedau sy'n rhan o'r fanyleb hon, ac hefyd y crynodeb o'r asesiad sy'n glwm gyda bob un o'r elfennau yma. So'r prif bethau, yn yr prif, felly takeaways os ych chi moyn te, prif bethau I ystyried ar gyfer y fanyleb yw bod TGAU Ffilm a Chyfryngau Digidol yn gwrs llinol mewn gwrs 2 flynedd, does dim haenau, bydd pawb yn sefyll yr un papur. Mae yna 2 uned, ac mae'r asesiad yn cynnwys un arholiad sy'n arholiad ar-lein, a mae hwnna'n elfen newydd wrth gwrs i'r cymhwyster I gymharu â'r cymhwyster cyfryngau sy'n cael ei sefyll ar hyn o bryd, a mae yna 2 uned asesiad di-arholiad. A mae'n bwysig I nodi bod angen dysgu'r sgiliau sydd angen ar y myfyrwyr cyn bod nhw yn cychwyn ar yr unedau gwaith cwrs yma fel I ni'n gael fe, yr unedau di-aroliad, fel bod gyda nhw'r arfer yna'r sgiliau, y gwybodaeth o'r cysyniadau, fel bod nhw'n gallu symud ymlaen yn hyderus at yr elfennau gwaith cwrs yma. Felly, cynllun y fanyleb ar ymelaethiad. So, mae'r wybodaeth yma'n cyfeirio at elfennau dysgu sydd yn y fanyleb, ond hefyd mae'r ymelaethiad yn cynnwys fwy o wybodaeth a fwy o esboniad ar yr ystyr. So fe welwch chi bod yr ymelaethiad, a chi'n mynd I weld hwn ar y sleid nesaf, yn y golofn gwybodaeth bellach sydd yn y fanyleb I chi ar y dde, yn defnyddio 4 bonyn penodol. A mae rhain yn allweddol I athrawon ac wedyn I ddysgwyr I ddod yn gyfarwydd gyda nhw wrth iddyn nhw weithio I ffordd drwy y cwrs. Sodwch fi. Felly, mae dylai'r dysgwyr wybod yn golygu bod angen I ddysgwyr I alw rhywbeth I gofyn uniongyrchol. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n ymwneud gyda'r gwybodaeth ddylai fod gyda nhw, y gwybodaeth a dealltwriaeth ddylai fod gyda nhw o'r elfen maen nhw'n dysgu. Mae dylai'r dysgwyr ddeall yn gofyn am dealltwriaeth mae dysgwyr yn goffod dangos mwy o ddyfnder, mae'n fwy syml na just adalw gwybodaeth neu dwi'n I gofyn syml. So fan hyn, bydde dysgwyr yn gorfod cymhwyso gwybodaeth at gyd-destunau cyfarwydd, neu falle rai anghyfarwydd, a bydd galw arnyn nhw I syntheseiddio gwybodaeth at bwrpas penodol. So mae dylai ddysgwyr ddeall yn elfen bwysig iawn o'r fanyleb hon, achos mae'n ymwneud gyda beth mae'n rhaid i'r dysgwyr I wybod cyn bod nhw'n mynd mewn at sefyllfa arholiad neu dechrau unedau di-arholiad. Mae dylai dysgwyr allu yn golygu bod angen I ddysgwyr gymhwyso gwybodaeth a dealltwriaeth at sefyllfa ymarferol neu gymhwyso sgiliau a thechnegau ymarferol, a maen nhw'n fwy perthnasol at uned 2 ac uned 3 yr unedau di-arholiad. Mae'n ofynnol I ddysgwyr yn cael ei ddefnyddio I ddangos gofynion unedau unigol,
le mae'n rhaid bod nhw yn gallu defnyddio a dangos gofynion penodol iawn, a mae gan gynnwys yn golygu bod rhaid addysgu'r cynnwys dan sylw a gallu ei asesu. Mae'r geiriau enghraifft neu megis yn golygu mae arweiniad yn unig yw'r cynnwys dan sylw, ac mae'n bosibl defnyddio enghreifftiau eraill. Ac fe welwn ni esiamplau o reina wrth i ni fynd trwy'r cyflwyniad heno. So dyma dyfyniad o'r fanyleb. Mae'r esiampl o'r tabl isod yn y fanyleb. Mae'r enghraifft hon yn dod o uned 1, ond fe welwch i'r tablau hyn yn berthnasol i'r ddwy uned arall hefyd. Mae'r enghraifft hon yn edrych ar dylai ddysgwyr allu a deall. So mae dylai dysgwyr allu yn golygu bod angen i ddysgwyr gymhwyso gwybodaeth at sefyllfa. So fe welwch chi fyna yn y golofn gynta, cynnwys yr uned, a os edrychwn ni ar 1.2, mae'r golofn ar y dde yn ymwneud gyda'r wybodaeth bellach mae angen i ddysgwyr fod yn ymwybodol ohono fe wrth iddyn nhw weithio i ffordd drwy y gwaith. Felly, mae'r pwyntiau bwled wedyn yn adeiladu ar y wybodaeth mae angen i ddysgwyr i ddeall, i gael i dysgu ar stafell ddosbarth ac i allu dangos hwnna mewn sefyllfa aroliad. A mae geiriau, fel mae'n gweud yn y bocs ar y gwaelod, mae'r geiriau'r enghraifft neu megis neu fel yn golygu taw arweiniad. So mae hwnna'n bwysig hefyd i nodi, gan bod na fodd fel i ganolfannau i ddefnyddio enghreifftiau eraill. So mae'r ymelaethiad yn dangos ychydig bach yn fwy, mae'n rhoi mwy o gig ar yr asgwrn i chi o beth gellir i ddefnyddio ar llawr y ddosbarth. So mae angen dysgu'r disgyblion sut i gymhwyso pob un o'r elfennau yma wrth iddyn nhw symud trwy'r cwrs, enghraifft pethau fel gallu gwneud, deall ac ati. Mae'r amcanion asesu fyna i chi ar y sgrin wedyn, a maen nhw yn y fanyleb ar dudalen 25. Mae'r blwch ar y dde yn dangos i chi'r pwysoli ar gyfer pob un o'r amcanion asesu, a mae yna beder ar draws y fanyleb, gyda un yn dangos, yn gofyn i ddysgwyr i ddangos tystiolaeth o wybodaeth a dealltwriaeth o brosesau cynhyrchu ffilm a cyfryngau digidol, a dau yn gofyn am ddatblygiad cymhwyso technegau creadigol a sgiliau cynhyrchu, mewn amrywiaeth o gyd-destunau gwahanol, a tri yn pwyso ar adfyfyrio ar waith le mae dysgwyr yn dadansoddi gwerthuso, ac hefyd yn gallu adfyfyrio ar waith pobl eraill hefyd. Gyda A4 yn gofyn am greu a datblygu syniadau i gyfleu ystyr mewn canlyniadau ffilm neu gyfryngau digidol. Felly, gyda'r fanyleb hon, gyda dyfodiad unrhyw fanyleb newydd, mae yna yn amlwg y cwestiynau yna o beth sydd wedi newid, beth yw'r elfennau cyfarwydd, beth yw'r elfennau anghyfarwydd. Fe fydd lot yn y gymhwyster hon sydd byddwch chi'n meddwl sy'n debyg iawn i'r cymhwyster TGAU presennol i chi ni addysgu. Mae'r tabl hwn yn amlinellu llawer o'r elfennau cyfarwydd fan hyn ar y chwith, elfennau fel y fframwaith dadansoddol, yr iaith y cyfryngau yn ymwneud gyda'r cynrychioliadau, narratif, iaith y cyfryngau'r cyd-destunau, mae mathau o gwestiynau sy'n cael ei gofyn o ran yr aroliad, fe fydd yna, bydd rhain yn gyfarwydd i chi, achos fe fydd y gymysgedd yna o atebion byr ac estynedig fel sydd gyda ni yn yr aroliad astudiaeth yr cyfryngau ar hyn o bryd yng Nghymru. Mae'r elfen o destun anweledig sydd ddim wedi cael ei gweld o'r blaen. Mae hwnna'n rhywbeth mae dysgwyr a ni fel athrawon yn gyfarwydd gyda hefyd. Yr elfen o greu cynhyrchion yn rhywbeth sy'n perthyn ar hyn o bryd i'r elfen diarholiad, ac wrth gwrs ni'n gyfarwydd iawn gyda cael opsiynau o ran briefiau, o ran cynhyrchu creadigol. So mae'r elfennau yna'n bethau falle fydden ni'n teimlo sydd ddim wedi newid gymaint â hynny o'r fanylau presennol. Ond yn amlwg mae yna elfennau newydd, mae yna elfennau i ni ddim yn gyfarwydd gyda. Ac ar y dechrau fyna fe welwch chi un o'r elfennau mwyaf allweddol am yr arholiad, wrth gwrs bod e'n mynd i fod yn arholiad ar y sgrin. So dyw e ddim yn mynd i gael ei sefyll mewn, le bydd disgyblion yn ysgrifennu mewn llyfryn mwyach, fydd ei gyd ar y cyfrifiadur. Mae yna elfen arall anghyfarwydd wrth gwrs yw'r
cynnydd te yn y nifer o destunau clyweledol, enghraifft y gemau fideo, posts ar-lein, a mae hwnna i adlewyrchu lle y newid sydd wedi bod yn y byd y cyfryngau a bod y fanyleb hon yn cadw i fyny gyda hyn. Cofiwch, bydd hwn i gyd yn cael ei gyfro mewn lot mwy o fanylder yn ymwneud gyda cynnwys yr unedau yma yn yr hyfforddiant wyneb yn wyneb bydd yn digwydd yn y Gwanwyn. So gewch chi tipyn fwy o wybodaeth yn y sesiwn hynny. Gwelwch hefyd gyda gemau fideo, postio ar-lein er enghraifft. Maen nhw yn, er bod nhw'n bethau newydd i'r cymhwyster hon, maen nhw'n bethau sy'n cadw yn ysbryd y ffaith bod y cyfryngau yn y byd modern, y cyfryngau digidol, bod rhain yn elfennau allweddol nawr o fyd bobl ifanc. A wedyn, mae'r ffocws penodol na ar cyd-destun Cymraeg a chynhyrchion o Gymru eto, mae hwnna yn ysbryd cwricwlwm i Gymru. So, nifer o bethau fanna sydd yn gyfarwydd i chi, ond nifer o bethau hefyd o bosibl sydd yn teimlo yn newydd. So, cyn bod fi'n mynd ymhellach, wy yn mynd i just gwirio i weld os oes yna gwestiynau gyda ni fanna yn y blwch cwestiynau. A dim byd ar hyn o bryd. So, teimlwch yn rhydd os i chi yn moyn ofyn unrhyw beth bod chi yn gwneud hynny, ynddo fe? So, i droi'n arten at yr unedau hunan. So, fel soniais i o'r blaen, mae yna 2 uned yn y fanyleb hon. Ni'n mynd i ddechrau gyda uned 1 ac edrych ychydig bach ar ei gynnwys e. Archwilio materion a chysyniadau allweddol yw teitl uned 1. A mae'r cynnyrchion gosod, welwch chi, neu'r 2 adran os ych chi moyn, ar y sgrin fyna i chi weld. Un par o ffilmiau fydd yn cael ei astudio yn yr uned ffilm, un ffilm o Gymru ac un ffilm fyd-eang, a mae'r opsiynau yn cael ei darparu i chi yn y fanyleb. Dilyn ni bwynt yma, does dim byd anweledig fan hyn gyda'r ffilmiau, achos mae'r cynnyrchion gosod na i chi fel canolfan i ddewis. Mae o leiaf un ran yn adran byte neu olygfa gyswllt te, hyd at 10 munud o hyd o gemau fideo sydd yn briodol i'r oedran sydd wedi cael ei greu o 2010 ymlaen. Dyna yw yr ail adran yn y papur arholiad sydd â ffocws ar gemau fideo. A dylen ni bwynt o mas, mae gemau fideo, maen nhw'n faes mawr, mae'r fanyleb yn dweud o leiaf un olygfa gyswllt. Fi'n credu mae'n eitha pwysig yn amlwg fel athrawon bod chi'n penderfynu pa gemau fideo neu pa rannau o gemau fideo chi'n credu sy'n addas. Ond mae'n faes mae dysgwyr yn gyfarwydd iawn gyda fe. Felly, fyna byddwn ni'n gweud, bydd mwy o wybodaeth maes o law yn dod, fel wedi sy'n yr hyfforddiant yn y Gwanwyn ynglyn â gemau fideo. Falle bydd yn rhoi fwy o syniadau i chi am posibiliadau ar gyfer beth i ddangos yn y dosbarth. Mae'r drydydd adran wedyn yn ymwneud gyda digwyddiadau newyddion cyfoes. Sut mae 2 enghraifft o ddigwyddiadau newyddion cyfoes yn cael eu cynrychioli ar draws gwahanol lwyfannau digidol gan gynnwys y cyfryngau cymdeithasol. Ac fel gyda bob un o'r unedau, fe welwch chi bod mwy o wybodaeth, yn enwedig ar newyddion, ar dudalen 15-16 o'r fanyleb. A yn amlwg mae yn i fyny i'r canolfannau i ddewis pa ddigwyddiadau newyddion maen nhw moyn astudio, ond bod nhw'n cyfro newyddion ar-lein fel mae'r cyfryngau cymdeithasol yn ffurfio cymdeithas a diwylliant, bod y dysgwyr yn deall effaith y cyfryngau cymdeithasol a sut maen nhw'n cael ei reoli, a wedyn, wrth gwrs, y materion moesegol te yn y cyfryngau cymdeithasol. Felly, mae yna gwestiwn wedi dod mewn ynglyn â beth yw ystyr cyfoes, a i bwrpas y fanyleb hon, cyfoes yw y fewn
2 flynedd o'r dysgwyr yn dechrau'r cwrs. So mae eisiau ystyried hwn pan i chi yn dewis testunau a digwyddiadau. Ac eto, fe ddaw mwy o wybodaeth ynglyn â mathau gwahanol o ddigwyddiadau bydde fe'n bosibl i gynnwys yn yr hyfforddiant bydd yn dod yn y Gwanwyn. Dylen ni bwyntio mas hefyd, o ran yr asesiad, fe fydd yr aroliad hon yn un ddigidol o awr a hanner o hyd. Mae e'n mynd i fod werth 30% o'r cymhwyster a 60 marc. Fydd na gyfuniad o atebion byr ac estynedig, so elfennau cyfarwydd iawn i chi fyna o beth mae disgyblion yn sefyll nawr mewn aroliadau. Ac hefyd, wedes i ar y dechrau, does dim elfen anweledig gyda'r ffilmiau, ond mae yna elfen heb i gweld o'r blaen yn rhan o adran P neu adran C. So bydd reina yn cynnwys agweddau beth mae'r disgyblion ddim wedi gweld o'r blaen. A checo i weld os oes unrhyw gwestiynau gyda ni fyna am uned 1. Dim byd eto gyda ni yn y chat. So taim eto, fi'n mynd i barhau i weid hwn, fel tym bach o tôn gron. Os oes rhywbeth i chi'n teimlo licech chi ymelaethiad arno fe yn ystod y sesiwn, please rowch hwnna yn yr man cwestiwn ag ateb ar Teams. So felly dyna'r uned arholiad, yr un uned arholiad na awr a hanner yn uned 1. Uned 2 yw'r uned di-arholiad, beth i ni'n felly fwy cyfarwydd ac yn galw yn gwaith cwrs. So mae uned 2 yn strategaethau dosbarthu ac arddangos diwydiannau ffilm a chyfryngau digidol yng Nghymru. So'r ffocws fan hyn bydd cwmnïau cynhyrchu ffilmiau a chyfryngau digidol yng Nghymru. Bydd yr elfen mewn lot o ffyrdd yr uned hon yn debyg i beth sydd gyda ni nawr, a fyddwch chi'n gyfarwydd gyda'r ystwythyr o briefs yn cael ei gosod can CBAC, yn cael ei asesu'n fewnol gan y ganolfan ac yn cael ei gymedroli wedyn gan CBAC. So mae hwnna'n broses sydd ddim yn mynd i newid o'r hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd. Mae manylion cynnwys yr uned hon ar dudalen 26 o'r fanyleb ac fyna gewch chi wybodaeth mwy manwl ynglyn â yn union beth yw gofynion y uned 2. Ond mae'r dasg gyntaf yn uned 2 yn ymwneud gyda ymchwilio i gynhyrchu ffilmiau a chyfryngau digidol, ble fydd dysgwyr yn Mae'n ofyniad iddyn nhw greu portffolio drwy gynnal ymchwil annibynnol a wedyn yn cynhyrchu astudiaeth achos sy'n ystyried yn archwilio llwyddiant 2 gynnyrch sydd wedi cael ei gynhyrchu gan gwmni yng Nghymru. So mae yna elfen o ymchwil annibynnol yn dod mewn i'r dasg gyntaf yna, ac wedyn mae'r ail ran o uned 2 yn gofyn i ddysgwyr i greu strategaethau dosbarthu ac arddangos. Ac felly fydden nhw'n mynd ymlaen fyna i wneud tasg ymarferol le bydden nhw'n cael eu comisiynu gynnig strategaeth dosbarthu a strategaeth arddangos am gynnyrch newydd o'r cyfryngau bydd wedi cael ei gynhyrchu gan gwmni cynhyrchu wedi leoli yng Nghymru. So felly mae yna linyn cyswllt rhwng y ddwy dasg yma, a mae yn canolbwyntio ar cwmnïau ffilmiau a chyfryngau digidol yng Nghymru. Beth sy'n bwysig am yr uned hon yw bod y dysgu ar y ddysgu wedi digwydd a datblygiad y sgiliau cyn cychwyn ar yr elfen hon. Mae e'n bwysig i nodi bod y briefs ar gyfer uned 2 maen nhw'n brief static, felly dyn nhw ddim yn mynd i newid. Bydden nhw'r un peth am fywyd y fanyleb. So eto 30% o'r cymhwyster yw uned 2. Mae e'n werth 72 marc, a briefs yn aros yr un peth. Bydden nhw ar gael ar y porth yn ystod mis Medi 2026. Os dyle fod gyda chi fynediad i'ch porth drwy'r eich ysgol, ond os oes na unrhyw broblem, fel arfer y swyddog aroliadau sy'n gallu rhoi mynediad i chi, neu trefnu rhoi mynediad i chi i edrych ar gynnwys y porth. So mae'r amser addysgu sy'n cael ei argymell ar gyfer yr uned hon 36 awr.
Mae hwnna, dileu hwnna gynnwys te archwilio, addysgu, a dysgu a cwblhau yr asesiadau. So mae CBAC yn dweud bod rhaid roi 19 awr i'r ymgeiswyr i gwblhau, a'r 19 awr arall wedyn yn mynd ar gyfer yr elfen o ddysgu sgiliau ymchwil a sgiliau bydd yn hwyluso i'r disgyblion i gynhyrchu y gwaith sydd angen ar gyfer yr uned hon. So eto, os oes unrhyw gwestiwn, plis nodwch rhain yn yr blwch cwestiynau, a dwi ddim yn gweld ar hyn o bryd bod yna gwestiwn fyna. Felly, a'i ymlaen at uned 3. So, uned 3 eto yn uned creu cynnwys ffilm a chyfryngau digidol. Mae yna 2 briff sydd yn rhan o'r uned hon. Eto, y broses gyfarwydd na bydd gyda chi o ran yr asesiad yw briffs. Mae'r myfyrwyr yn dewis y briffs o set sydd wedi cael ei gyhoeddi gan CBAC. Bydd yr asesiad yn digwydd gyda chi fel athrawon o fewn y ganolfan, a fydden nhw'n cael ei gymrydoli'n allanol gan CBAC. Mae'r briff cynhyrchu yn cynnwys 1 elfen gweledol ac 1 elfen ddigidol ar-lein. So mae hwn yn, mae'r disgwyliad i gynhyrchu gwaith ymarferol te yn orfodol nawr gyda uned 3. A a'r ymgyrch farchnata ar gyfer y 2 briff sydd ar y sgrin fydd bob tro yn ddisgwyliedig. So dewis o ffilm newydd, gêm fideo newydd neu cyfres newydd ar gyfer gwefan ffrydio. A bydd reina, fel wedes I, ddim yn newid. Fydd hefyd disgwyl i ddysgwyr i greu log adfyfyriol a bod hwnna wedi gyflwyno mewn fformat priodol o'i dewis. Dylen ni bwysleisio bod rhaid i'r log fod yn rhywbeth sydd yn edrych ar y broses. Mae'n broses parhaus o fyfyrio ar y camau sydd wedi cymryd i greu y cynnyrch ar gyfer yr uned hon. Dyw e ddim a ni ddylai fe fod yn rhywbeth sydd just yn digwydd ar y diwedd. Yr amser sy'n cael ei argymell ar gyfer yr uned hon yw 48 awr, a eto mae hwnna i gynnwys yr elfennau archwilio, addysgu a dysgu, a hefyd yr adfyfyrio. Does dim cyfyngiad ar y faint o amser mae ymgeiswyr yn gallu treulio ar yr asesiad hon, ond mae yna 48 awr o ddysgu, ac yn amlwg sy'n angen cael ei strwythuro i fewn ar draws y cwrs 2 flynedd. Mae'r asesiad hon gwerth mwy o farciau oherwydd gofynion ymarferol y gwaith, a mae e werth 90 marc, sy'n 40% o'r cymhwyster. A'r awgrymiad yw fydd y briffs fan hyn yn newid bob 2 blynedd. So am y 2 blynedd nesaf, y briffs fydd yn cael eu cyhoeddi flwyddyn nesaf fydd y rai fydd chi'n gweithio arnyn nhw gyda dysgwyr am 2 blynedd. So dyna ni wedi dod i ddiwedd y crynodeb o'r unedau. A'i nôl i wirio, os oes unrhyw gwestiynau gyda ni ar gyfer uned 1, 2 neu 3 o'r fanyleb. A dwi ddim yn gweld unrhyw beth eto yn y chat, felly na I symud ymlaen. So, y nesa, fe welwch chi o'ch blaen sampl ddrafft ten o ddeunyddiau asesu enghreifftiol. Mae'r ein ar waith ar hyn o bryd, bron yn cael eu terfynu a bydden nhw ar gael o ddiwedd Ragfyr eleni. Beth fydd rhain yn gwneud yn union fel y deunyddiau SAMS presennol yw bydden nhw'n rhoi gwybodaeth I chi ynglyn â sut I reoli trefniadau asesu, cynllun marco, daflenni cyfnodi marciau pecyn yn geiswyr, taip o dasgau gynnwys. So mae tipyn o wybodaeth bydd yn dod trwyddo yn y ddogfennaeth yma. Ac fe welwch chi rai, fe gewch chi rain yn mhen rhyw fis fydden nhw ar gael I chi. Hefyd yn y fanyleb, mae yna atodiadau ar dudalen 30 a 33 o'r fanyleb. Mae atodiad A yn dangos y cyfleoedd sydd ar gael I ymgorffori cwricwlwm I Gymru fewn i'r fanyleb hon.
A mae atodiad B yn rester terminoleg ar dudalen 33. Mae yna rester cynhwysfawr dros ben o dermau fan hyn, ond dyn nhw ddim, nid rhain yw'r unig dermau. Os ych chi yn dod ar draws termau ychwanegol, mae'n bosibl i ychwanegu at rain wrth i chi fynd trwy y cwrs gyda'ch dysgwyr. Felly, fe roddon ni flaenoriaeth ei gwestiynau oedd wedi cael ei gofyn o flaen llaw cyn y sesiwn heno. Wnewn ni'n gorau drial ateb unrhyw gwestiynau sy'n codi. Does dim wedi codi eto yn ystod y sesiwn, ond os oes unrhyw rai ychwanegol yn codi, wnewn ni'n gorau ateb reina. Fe fydd cyfle arall, os ych chi'n cael siawns ar ôl y sesiwn hyn, i feddwl ychydig bach yn fwy ynglyn â cwestiynau penodol, fyddwch chi yn gallu cyflwyno reina cyn y digwyddiadau wyneb yn wyneb sy'n digwydd yn y flwyddyn nesaf yn y Gwanwyn. A bydd pob cwestiwn yn cael ei coladu a bydd yna ddogfen cwestiynau cyffredin ar gael ac yn cael ei ddosbarthu ar eich cyfer chi. So os oes rhywbeth i chi ddim wedi meddwl amdano, efallai'n go bosib bydde wedi dod i fyny yn cwestiynau holi ag ateb sydd ar gael yn barod. Felly dyma'r 4 cwestiwn dath mewn cyn y sesiwn. Sut gall canolfannau gael mynediad at y ffilmiau ar gyfer yr uned ffilm? A yr ateb i hwnna yw bod yn bosibl, yr ateb mae cyfach yn teimlo fydde orau yw bod chi'n defnyddio Blu-ray neu DVD. I chi'n gallu prynu rain i bwrpas cadw nhw yn eich canolfan, ond nid yw cyfach yn argymell dibynnu'n llwyr ar gwefannau neu llwyfannau ffrydio. Rhag ofan bod y ffilmiau'n diflannu o'r llwyfannau hynny. Mae yna un eithriad sef llwyfan ffrydio hwb, achos mae e'n bosibl i wylio ffilmiau drwy eich cyfrif hwb. Mae un o'r ffilmiau ar gael ar fyna. Mae nifer o athrawon wedi dweud yn barod bod nhw wedi prynu rhyw fath o adapter ar gyfer y DVD, rhyw fath o portable adapter a discs drives te. Mae hwnna hefyd yn rhywbeth sy'n bosibl, falle os mae'r ysgol yn gallu prynu reina, os nad oes gyda chi hen peiriant DVD. Digwydd bod mae gen i hen peiriant DVD yn y tŷ, o'n i'n mynd i fynd i daflu allan, ond mae'n mynd i fod yn ddefnyddiol iawn nawr ar gyfer y cymhwyster newydd hon. So dyna'r beth yw prif argymhellion cybac ar gyfer mynediad i'r ffilmiau. Mae Into Ffilm hefyd gyda llwyfan ffrydio. Mae 7 mas o'r 10 ffilm ar y fanyleb mewn ffeiliau gyda nhw ar ei gwefan. A maen nhw ar hyn o bryd yn gwneud cais i gael trwydded ar gyfer y 2 ffilm arall. So mae yna bosibilrwydd fe fyddwch chi'n gallu cael mynediad i bob ffilm ar llwyfan Into Ffilm. A unwaith bydd mwy o wybodaeth gan cybac am datblygiadau fyna, fe fydden nhw yn rhoi gwybod trwy cylchlythyron ac hefyd ar ei gwefan. Cwestiwn arall dath mewn oedd pa dechnoleg a chyfarpar mae angen ar gyfer y cymhwyster hon. Mae yna gefnogaeth yn y fanyleb ar gyfer y math o dechnoleg i ddefnyddio. Mae yna opsiynau technoleg uchel a technoleg isel ar gael. Mae e'n bosibl i ddisgyblion i ddefnyddio'u ffonau. Does wir ddim angen bod disgyblion yn mynd mas i brynu offer arbenigol, a ni ddyle ganolfannau deimlo bod nhw'n gorfod gwneud hyn hefyd. Mae e ddim yn ddisgwyliad o gwbl. Mae myfyrwyr heddi a disgyblion yn gallu cael ansawdd ardderchog trwy ddefnydd o ffonau, a hefyd mae yna nifer o apiau golygu sy'n bosibl i lawrlwytho am ddim hefyd ar ffonau symudol. Os oes gan adrannau mewn ysgolion neu ddisgyblion gamerau i ffilmio gytre, mae hwnna hefyd yn dderbyniol, ond ni ddyle unrhyw un deimlo bod nhw'n gorfod mynd allan i brynu unrhyw beth arbennig.
Y trydydd cwestiwn dath mewn, oedd all canolfannau yng Nghymru barhau gynnig cymhwyster ediwcas astudiaethau ffilm? A'r ateb syml i hwnna yw na. Ni fydd yr cymhwyster honno ar gael ar ôl Medi 2026. Y cymhwyster newydd hon fydd yn cymryd lle y cymhwyster astudiaethau ffilm. Yr cwestiwn ola dath mewn, oedd ble gallaf ddod o hyd i adnoddau i gefnogi dysgu ac addysgu? Wel, ar hyn o bryd, mae adnoddau yn y broses o gael eu cynhyrchu ar gyfer y fanyleb hon. Maen nhw'n cael eu datblygu yn eitha cloi. Ac felly bydd rhain ar-lein cyn dechrau dysgu'r fanyleb newydd, ac eto fe fydd CBAC yn hysbysu athrawon trwy wefan a cylchlythyron o pryd fydd y gwybodaeth hynny ar gael. So, os oes unrhyw gwestiynau arall, fi'n mynd i droi nawr eto. Dwi ddim yn gweld dim yn yr adran cwestiynau ar hyn o bryd. Felly, eto, os chi'n meddwl am unrhyw beth ar ôl y sesiwn, mae'n bosibl i chi danfon eich cwestiynau ymlaen, a bydden nhw yn cael eu coladu ar gyfer yr sesiynau gwyneb yn wyneb yn y Gwanwyn. Mae hefyd tipyn o gefnogaeth yn mynd i fod ar gael wrth i ni, fel athrawon cyfryngau yng Nghymru, symud ymlaen i ddatblygu yn barod ar gyfer y cymhwyster newydd hon. A mae gyda chi yr dudalen pwnc. Ar y dudalen honno, gallwch chi ddod o hyd i gopi o'r fanyleb newydd sydd wedi cael ei gyhoeddi fyna. Mae yna daflen noson rieni a noson opsiynau yn barod wedi cael eu creu ar eich cyfer chi, so bydd rhain am wych ar gyfer defnyddio pan chi'n mynd ati farchnata hyrwyddo'r pwnc. Mae yna arweiniad hefyd i'r fanyleb o dan y tab hyfforddiant. A mae yna ddeunyddio asesu enghreifftiol a fydd ar gael ar ddiwedd tymor y Hydref y flwyddyn nesaf. Ac hefyd, canllawia ddysgu fydd ar gael i chi yn y flwyddyn newydd. Mae rhain am y broses o gael ei cymrydwyo ar hyn o bryd. A mae yna gefnogaeth pellach hefyd yn digwydd trwy cyfres o ddigwyddiadau sy'n mynd i ddigwydd yn y Gwanwyn. Mae yna ddigwyddiadau paratoi addysgu yn mynd i fod ar gael ledled Cymru. Bydd rhain ddigwyddiadau dysgu proffesiynol HMS. Mae dyddiad HMS clysterau gwahanol wedi cael ei dosbarthu gan eich pennaeth. So pennaeth yr ysgol fydd yn gyfrifol am ddanfon y wybodaeth yma allan, a wedyn bydd angen cofrestru yn dilyn hynny. Mae yna arweiniad hefyd i'r aroliad a arweiniad i'r asesiad di-aroliad. Bydd yr adnoddau yna yn cael eu cyhoeddi yn yr haf o 2026 a bydden nhw ar gael ar y porth, ar wefan y porth. Gan gynnwys unrhyw adnoddau sydd wedi recordio o flaen llaw. Mae yna adnoddau hefyd dysgu gyfunol a trefnwyr gwybodaeth. Byddwch chi'n gyfarwydd gyda trefnwyr gwybodaeth o'r maes llafur presennol, a dyma'r adnoddau sydd yn brysur cael eu paratoi ar hyn o bryd. Dylen ni bwydo allan hefyd, fe fydd CBAC, a falle bod chi wedi gweld ar hyn o bryd, mae nhw'n recriwtio uwcharolwyr a cymedrolwyr ar gyfer y cymhwyster newydd ar hyn o bryd. So os oes unrhyw ddiddordeb gyda chi, mae'n ffordd ardderchog o gael datblygiad proffesiynol ac i ddod yn fwy arbenigol yn y pwnc. A i wneud cais, mae angen i chi fynd i'r dudalen swyddi gwag uwch benedigion ar wefan CBAC. Mae'r QR cod fyna ar y dde. Hwn yw'r grŵp newydd Facebook i chi, grŵp cefnogaeth yw ei athrawon ar Facebook. So i ymuno yn hwnna, os dilynwch chi'r cod QR yna, mae'n ddefnyddiol wystod fel athrawon i ni allu cefnogi ein gilydd mewn gyda cwestiynau ac hefyd rannu adnoddau sydd yn lleihau baich i bawb gyda datblygiad manyleb newydd. So fe welwch chi ar y sleid hon, dyma y dyddiadau ar gyfer y digwyddiadau yn y Gwanwyn. So fe fydd eich clwstwr chi fyna
yn nodi bydd eich dyddiad eich cluster chi ar gael fyna, a fel wedais i ar y sleid blaenorol, eich pennaeth bydd yn gyfrifol am darparu y gwybodaeth hynny. So felly mae eisiau mynd ati nhw am fwy o fanylion. Ac wedyn ein cyswllt fel bob amser yn dyfe, mae tîm pwnc ymrydedig iawn ar gael gan CBAC ac maen nhw'n barod ar bob achlysur i'ch cefnogi chi. Jenny Stewart wrth gwrs yw ein swyddog pwnc ni, mae Hannah Park yn ymgynghorydd ar gyfer y cyfryngau, a wedyn Sarah Evans yn swyddog gefnogaeth pwnc, ac mae'n bosibl i e-bosto nhw ar yr e-bost cyfryngau at cbac.co.uk, ac maen nhw yn dod yn ôl yn gyflym iawn gyda atebion a datrysiadau i'ch helpu. Felly, mae hwnna'n dod â ni mwy neu lai i ddiwedd ein sesiwn heno. Ac rwy'n mynd i edrych i weld os oes unrhyw gwestiynau pellach gyda ni cyn bod ni yn edrych ar yr adborth am y sesiwn. A dim byd wedi cael ei gyhoeddi a'i ofyn ar hyn o bryd. Felly, wrth i ni ddod ni ychydig o mlaen amser fan hyn ar gyfer yn sesiwn hyn, ond wrth i ni ddod i'r diwedd, byddwn ni yn gwerthfawrogi eich barn a'ch adborth ar y sesiwn trwy ddilyn y cod QR neu'r ddolen isod. Mae'r arolwg yn ddwyieithog, ond mae unrhyw adborth yn cael ei werthfawrogi'n fawr achos mae'n gallu helpu gyda datblygu a paratoi ar gyfer sesiynau yn y dyfodol. Ac wrth gwrs, sesiwn bras oedd heno i roi trosolwg i chi o strwythurau systemau a'r dair uned sy'n rhan o'r fanyleb newydd hon. A gan nad oes unrhyw gwestiynau arall gyda ni ar gyfer y sesiwn heno, rwy'n mynd i dod â'r cyfarfod fyna i ben, fel bod chi'n cael cyfle i falle prosesu beth sydd wedi cael ei weid a ffurfio unrhyw gwestiynau pellach hoffech chi ddanfon y mewn i CBAC a gall cael ei ateb maes o law. Diolch yn fawr am ymuno gyda ni heno, a gobeithio oedd y sesiwn o ddefnydd i chi.